Arkadaşlar herkese merhaba. Tamir eden adamın kanalına hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar araçlardaki aşırı gevşek dikiz aynası tamiri. Bugünkü videomuzda bunu tamir edeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an çok aşırı bir şekilde gevşek. Bu bazen giderken küçük çukurlarda öyle ayarı bozulmakta bunun. Problem teşkil ediyor. O nedenle bunu tamir edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle aynayı bağlı olduğu yerden sökeceğiz. Yani problemi nedir bakabilmemiz için bunu çıkarmamız gerekiyor. Cama zarar vermeden şurada görmüş olduğunuz gibi bir plastik mevcut. Bu plastiği aşağıya doğru çektirerek açıyoruz arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi plastiği aşağıya çektikten sonra görüyorsunuz içeride bir metal bir parça var. Bu metal parçayı tornavida yardımıyla geri doğru çektireceğiz arkadaşlar şu şekilde. Gördüğünüz gibi şöyle bir parça geriye doğru çektirdim, geldi. Daha sonra aynayı öne doğru ittirerek yerinden çıkarıyoruz. Gördünüz. Olay bu. Buradan çıkardık arkadaşlar bunu. Şimdi bunun problemi nedir? Ona bakacağız. Yani çok fazla gevşek. Bunu tamir edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da belirteyim. Şu an benim söktüğüm ayna Opel Astra H kasa aracı ait. Bu sizin aracınızda farklılık gösterebilir. O nedenle sökme işlemine başlamadan önce biraz ön araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde ön camınıza ya da aynanızın bağlı olduğu şuradaki yapışık olduğu kısma zarar verebilirsiniz. Yani işleme başlamadan önce ufak bir araştırma yaparsanız sizin faydanız olur arkadaşlar. Şimdi bu aynayı masanın üzerinde sökerek problemi nedir, nasıl çözebiliriz ona bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynamızı söktük, aşağıya aldık. Gördüğünüz gibi aynamızın şu kısmı çok laçkalaşmış, yani gevşemiş iyice. Şimdi aynamızı şu kısımdan sökerek bu iç kısımdaki mekanizmaya bakacağız. Problem nedir?
Evet arkadaşlar. Ayna kısmını aldık. Cam kısmını. Zarar gelmesin. Kenarıya koyalım bunu. Evet. Problem şuradaki kanalda muhtemelen. Şu parçayı da sökeceğim. Bunun için şurada bir yay var arkadaşlar. Şuradaki yayı şuradan aşağıya doğru kastırıyorum. Bakın. Şu kenarlar yukarıya attı. Bu kenarlar yukarıya attı. Şimdi otomatik olarak buradan çıkacak bu. Tabii öncesinde şu topuzu buradan çıkarıyorum ki bunu bu şekilde elime alabileyim. Evet arkadaşlar, aşırı gevşekliğin sebebi bakın şurada çatlak mevcut. Şu kısımda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, problemi gördünüz. Şurada bir çatlak söz konusu. Biraz oraya odaklamaya çalışıyorum. Bakın. Çok aşırı gevşek. Çok rahat buradan çıkabiliyor. Şurası. Şuradan yarılmış. Şimdi buraya ne yapabiliriz? Ona bakacağız. Buradaki çatlağı şu şekilde kapattığımız takdirde aynamız eski hassasiyetini geri kazanacaktır. Şimdi buraya ne yapabiliriz? Bunu bir düşünelim, bir bakalım. Akabinde tekrar onarma işlemine başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki çatlak durumunu gidermek için şu tarz bir metal boru buldum. Bunu buraya geçireceğim arkadaşlar, bu şekilde. Bu şekilde buraya geçireceğim arkadaşlar. Daha sonra şuradan ince bir şekilde keseceğim, yüzük şeklinde. Dolayısıyla buradaki çatlak kapanmış olacak. Şuradan içten de bakarsanız çatlak kısmı kapanmış durumda. Daha sonra dışa doğru açma işlemi gerçekleşmeyeceği için aynamız eski hassasiyetini geri kazanmış olacak. Böylelikle problemi çözeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahsettiğim metal boruyu keserek şuradaki çatlayan plastik aksamın dışına geçirdim. Çatlak kapandı. Şimdi bunu tekrardan toplayacağım. Ve bakacağız arkadaşlar. Problem çözülmüş olacak mı? Şimdi bunu toplarken de yayımızı buraya şu pozisyonda takıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şu yayı şuradaki kanallara denk getireceğiz. Şu şekilde. Şuradan, şu üst kısımdan bastırarak yerine oturtacağız. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde çalışmakta. Son olarak da topumuzu buradan bastırarak yerine takacağız. Tabi çatlak kapandığı için biraz zorlayacaktır bu bizi. Dikkatli bir şekilde yerine takacağız arkadaşlar. Metal yüzüğü geçirdik. Daha sonra biraz zahmetli oldu ama şuradaki topuzu da yerine taktık. Zahmetli olmasının sebebi şuradaki plastiğin dışına metal yüzük geçirdiğimiz için esneme payı kalmadı. Yani çok az kaldı. O nedenle bayağı bir uğraştırdı bizi. Şu kısmı biraz hafiften yağlayarak, buradan basınç uygulayarak bunu buraya taktık. Şu an gayet güzel bir şekilde, sert bir şekilde eski formunu kazanmış durumda. Güzel çalışıyor eskiye nazaran. Bu şekilde bu problemi de çözdük arkadaşlar. Şimdi aynamızı toplayıp tekrar yerine takacağız. Şu an aynamız hazır.
ön camını takacağız. Buraya kadar tamam. Şimdi aracımıza montajını yapacağız arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şimdi araca montaja geçelim. Montaj işlemi de kolay arkadaşlar. Söktüğümüz gibi öncelikle aynamızı ön kısımdan şuradan bakın şuradan getiriyoruz. Çıkarttığımız sokete takıyoruz. Daha sonra çıkarttığımız bir metal parça vardı şuradan. Bunu şuradaki kanalına şu şekilde bu şeklinde üst kısma bakacak şekilde kanalına oturtuyoruz buradan. Daha sonra arkadan biraz bastırıyoruz arkadaşlar. Yerine oturduktan sonra plastik kapağını yukarıya doğru kapatıyoruz. Evet. İşte bu kadar. Aynamız gayet sert bir şekilde eski formunu kazandı. Bu şekilde kullanmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi, sorularınızı yorum kısmından bize ulaştırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.